EU on Stage mam, mat eisem Lëtzebuerger EU-Kommissär Nicolas Schmit. Wëllkomm. An haut schwätze mer iwwer d'sozial Dimensioun vum Green Deal. Dir hutt de Sujet definéiert. Firwat dëse Sujet? Ech mengen, de Green Deal ass déi grouss Erausfuerderung. Dat ass eng absolut Noutwendegkeet. Mee mir wëssen alleguer, datt esou eng Transformatioun och vill Efforten heescht, a besonnesch och am soziale Beräich. Ech mengen, sech vëlleg ëmstellen, industriell, d'Aktivitéiten, och e bëssen ons Gewunnechten, dat huet och Konsequenzen. A mir mussen dofir suergen, datt déi Konsequenze sozial erträglech sinn, datt mer jiddweree mathuelen, well, wéi mäi Kommissiounskolleg seet, wann de Green Deal net sozial ass, wann en net akzeptéiert ass, da wäert et kee Green Deal ginn. A wann et kee Green Deal gëtt, da si mer confrontéiert eigentlech mat enger absoluter Katastroph. Ass dat eppes, wat Iech heiansdo verluer geet an deem Débat oder vun der, vun der Jugend, Fridays for Future, mir hunn dat elo grad gesinn als Introduktioun, einfach déi sozial Dimensioun also vun deem Thema? Mä ech verstinn déi jonk Leit, déi, déi natierlech besonnesch confrontéiert si mat deem Problem vum Klimawandel, dee, wéi mer alleguer gesinn an et selwer erliewen, sech weider acceleréiert, dee riskéiert exponentiell ze ginn. An dat ass natierlech och schonn eng Katastroph, wa mer déi Ziler, déi mer ons gesat hu vun 1,5, wa mer déi net respektéieren, respektiv largement dépasséieren. Da verstinn ech also, datt am Virdergrond d'Fro steet, Wéi kënne mer de Klimawandel stoppen? Mee datt do nach aner Froen domadder zesummenhänken, dofir sidd Dir, sidd Dir haut do. An dat wëll ech och deene Jonke soen, datt mer natierlech och mussen e Bléck geheien op déi Konsequenzen. Dat heescht net, Op kee Fall, dat wëll ech ganz kloer soen, datt mer domat elo déi Politik, wat Klimawandel ubelaangt, stoppen oder méi lues fueren, mee mir mussen dat Ganzt zesummebréngen. Mir mussen also och déi sozial Dimensiounen voll an déi Politike vum, fir déi mer féiere géint de Klimawandel, integréieren. Sou, a wéi een dat ka man, do hu mer eis zwee Fallbeispiller iwwerluet. D'Spillregelen vun EU on Stage si wéi gesot Den EU-Kommissar an dësem Fall definéiert de Sujet, mir hunn de Skript definéiert. Und wir switchen jetzt auf, auf Deutsch und wir begrüßen die ersten Gäste, die, unsere ersten Gäste, die extra aus Bochum angereist sind, Klaus Gniffke und Julia Tigan. Herr Gniffke, wenn Sie das Steigerlied hören, was löst das bei Ihnen aus? Ja, das ist schon lange her bei mir, aber es kommt immer noch Erinnerungen hoch. Was für Erinnerungen sind das? Ja, an die Kollegen, die man hatte und alle verloren hat mittlerweile. Erklären Sie, erklären Sie uns noch mal Ihren, Ihren Berufsweg. Von 1964 bin ich als Berglehrling in Van der Eickel angefangen auf Blute Wilhelm. Da habe ich dreieinhalb Jahre gearbeitet, davon zweieinhalb Jahre Untertage auf 980 Meter. Ja, und dann kam die Bundeswehr, vier Jahre unorientiert, LKW, Autokran und dann nur Fahrer, Zechen besucht, Zechen sterben sehen, mit abgebaut. Die letzten Jahre Windkraft und sowas, Energie. Was, was, Sie, Sie sprechen ja, Sie haben das Wort in den Mund genommen, Zechensterben. Ja. Was macht das mit Ihnen, wenn die Zechen ja, dicht machen? War, man war traurig dabei, man hat da so viele Jahre verbracht und dann muss man so ein Bergwerk innerhalb von einem Jahr oder einem Dreivierteljahr abreißen, bis auf die Grundmauern. Und das tut schon weh. Julia Tigan, Ihre Enkelin, befasst sich mit dem Thema Bergbau auf eine intellektuelle Art und Weise und weniger auf eine handwerkliche Art und Weise, wenn ich das zusammenfassen darf. Ähm, erklär mal, was, was machst du? Ja, gerne. Also ähm, bin auch nicht von Anfang an im technischen Bereich gewesen, sondern bin eigentlich eine Quereinsteigerin. Das heißt, ich habe äh, im Ruhrpott an der Ruhr-Universität in Bochum studiert, eigentlich Politik, Wirtschaft und Chinesisch und bin dann durch Zufall über Praktika mhm. äh, in das Forschungszentrum Nachbergbau gekommen. Und da geht es halt darum, dass wir uns mit allen Konsequenzen befassen, die der aktive Bergbau schon hinterlässt, sei das Grubenwasser, ähm, Bodensenkung zu monitoren, äh, Materialwissenschaften, die Festigkeit von Fördergerüsten, aber auch der Bereich, in dem ich arbeite und das nennt sich bei uns Reaktivierung und Transition. Das heißt ähm, besonders sozioökonomische Auswirkungen, also Strukturwandel, Beschäftigungseffekte, das heißt Menschen, die ihren Job verlieren, wenn Zechen geschlossen werden, was passiert mit denen, ähm, wie können wir die finanziell unterstützen oder den Alternativen bieten, müssen die eventuell umgesiedelt werden, weil diese Bereiche einfach nicht mehr nutzbar sind von der Vegetation her, weil das unsicher ist, aber auch natürlich Nachnutzungskonzepte für ehemalige Bergwerke. Also können wir da zum Beispiel erneuerbare Energien integrieren und das nutzen, was wir schon haben. Also was ganz anderes als der aktive Bergbau. Das heißt, dieses Thema Bergwerke, Zechen bleibt in der Familie präsent. Freut Sie das? Also, dass das zumindest auf eine intellektuelle oder akademische Art und Weise ja nicht ja, sicher, oder praktische Art und Weise nicht verloren geht. Macht einen schon sehr stolz, wenn die sowas macht. Ne? Ja. Ja, was soll ich dazu sagen noch? Ähm, ich stelle die gleiche Frage auch an Ihre Enkelin. Also ich meine, Sie haben jetzt, ich meine, Ihr Opa ist, äh, also dein Opa ist auch emotional, wenn er über das Thema redet. Ähm, was geht dir so durch den Kopf? Ja, für mich ist natürlich hier besonders, dass ich die direkte Verbindung habe zu jemandem, der dort aktiv gearbeitet hat. Das heißt, ich kann wirklich sehen, was macht das mit den Menschen, die dort gearbeitet haben. Und das hilft mir auch in dem Verständnis in unserer Forschung zu sehen, dass wir eben nicht von heute auf morgen alles dicht machen können. Das ist nicht natürlich unsere Umwelt, ja, das ist gar keine Frage. Den Weg, den wir gehen, der ist sehr, sehr richtig und wichtig, den müssen wir weitergehen. Aber wir müssen halt auch die sozialen Ausmaße mit bedenken dass diese Menschen auch psychisch darunter leiden, was mit ihnen passiert, dass sie sich nicht mehr teilweise als ein vollwertiges Mitglied unserer Gesellschaft fühlen, weil sie sich nutzlos fühlen, weil sie ihre Arbeit verlieren und das Gefühl haben, nichts anderes machen zu können. Teilweise sind die einfach schon zu alt, um noch mal was Neues umgeschult zu werden, werden in Frührente geschickt und wissen da nichts mit sich anzufangen. Und sowas kann tatsächlich auch in Depressionen oder Süchten enden. Und das ist ein holistischer Ansatz, also ein ganzheitlicher Ansatz, der auch betrachtet werden muss, wenn wir uns Politik, Wirtschaft und Technik ansehen. Das Soziale dürfen wir nicht vergessen. Herr Schmidt, ich habe Sie nicken sehen. Ja, weil was äh, sie gerade beschrieben hat, genau das ist, äh, was äh, uns alle beschäftigt. Ich glaube, dass wir gehen davon aus, dass dieser Umbau, dass diese Transition äh, fair sein muss. Ja? Just Transition, das ist das Ziel. Und das heißt, dass äh, wir brauchen diese Transition. Kohle hat keine Zukunft, die Menschen müssen eine Zukunft haben. Und das äh, muss unsere Sorge sein und dafür müssen wir auch sorgen. Und das ist die Politik äh, der Just Transition, die auch die Europäische Kommission jetzt äh, mit in das Ganze integriert hat. Julia, du beschäftigst dich tagtäglich mit diesen, mit diesen Fragen. Der Kommissar sagte, darum, dafür muss die Politik sorgen. Was möchtest du dem Kommissar als Hausaufgabe mit auf den Weg geben? Worüber ich schon im Vorfeld nachgedacht hatte, und das passte ganz gut zu dem, was Sie schon äh, vorweggegriffen haben, ist, dass ich denke, dass wir unsere Jugend, unseren Nachwuchs ähm, in jeglicher Hinsicht mitnehmen müssen, aktiver mitnehmen müssen. Ich sehe das immer wieder, auch wenn wir in Bürgerinitiativen reingehen, dass einfach die Transparenz in der Kommunikation fehlt. Und das führt dann zu Missverständnissen, dass, Missverständnissen, dass nicht klar wird, warum manche Dinge vielleicht nicht so schnell gehen, wie, wie wir sie wie gerne hätten. Praktisch, also wie mitnehmen? Also Aufklärung, wirklich auch. Also was wir jetzt praktizieren innerhalb von Projekten ist, wir gehen in Schulen rein und versuchen zusammen mit den Schülern Dinge zu erarbeiten, um denen auch äh, Technologien und Berufe näher zu bringen und natürlich auch das Verständnis, wie solche Prozesse ablaufen, das heißt, wie ein Bergwerk geschlossen wird, warum, wann und wie, alles drumherum, warum Nachbergbau wichtig ist, was Nachbergbau alles umfassen kann. Und da kommt natürlich auch dieser Aspekt ins Spiel, dass wir verstehen müssen, wir haben nun mal zumindest in Deutschland einen großen Anteil der Bevölkerung, der älter ist. Und jetzt haben wir die neue Generation, die wichtig ist und die aktiv mitwirken möchte. Und wir müssen uns irgendwo in der Mitte treffen, um niemanden zurückzulassen. Das heißt, wir müssen Rücksicht aufeinander nehmen, miteinander nehmen. Und zusammen können wir, die Jungen, ich würde mich jetzt mal dazu zählen, da noch einen wirklichen Impact hinterlassen, indem wir dann dafür sorgen, dass solche Dinge aufgeklärt werden, damit man weiß, wo wir stehen und wo wir hinwollen, gemeinsam. Julia Zigan, Klaus Gerifke. War richtig, ne? Gerifke, ja. Gerifke, genau. Ich, hab, ich, ich musste immer wieder nachfragen, wie, wie der Nachname ausgesprochen wird. Entschuldigung dafür. Vielen Dank, dass ihr die Reise aus Bochum auf euch genommen habt, um heute mit uns zu diskutieren. Nachher haben wir nochmal die Gelegenheit, auch mit den Schülerinnen und Schülern nochmal in Ruhe äh, vielleicht das eine oder andere zu vertiefen. An dieser äh, Stelle ein herzliches Dankeschön und auch einen herzlichen Applaus, glaube ich, äh, von uns allen. Und wir sehen uns gleich nochmal. Sou, a lo switche mer erëm op Lëtzebuergesch an ech freeë mech eisen zweeten Invité vun haut ze begréissen. En ass de Buergermeeschter vun eiser zweetgréisster Stad, vun Esch. En ass och Chambersdeputéierten. Applaudéiert wann ech géift fir de Georges Mischo. Dir kënnt hei Plaz huelen. Moien. An déi an der Mëtt. Här Mischo, ech loossen Iech och mol als éischt reagéieren op dat, wat mer vun der Famill aus Bochum héieren hunn. Wat, dat muss Iech bekannt virkommen, mengen ech, esou en Discours. Jo, absolut, dat kënnt mer bekannt vir, well et, dat waren bei eis net d'Kuelegrouwen, mee et waren bei eis d'Minièren, wou d'Leit schwéier geschafft hunn, awer och virun allem ganz, ganz staark zesummegehalen hunn. Dat war einfach eng Kollegialitéit ënnert de Biergaarbechter, déi an de Minièrë geschafft hunn, awer och dono An de Stolwierker, wou, jo, wou zesummegehalen huet wéi Pech a Schwiefel an och fir déi am Fong geholl eng kleng Welt zesummegebrach ass, wou d'Minièren zougaange sinn, wou d'Stolwierker opgehalen hunn, jo, wou d'Kamäiner opgehalen hunn ze dämpen an a wou et op eemol Schluss war mat der Sidérurgie. Et ass net ganz Schluss, mee et sinn awer trotzdem ganz vill Wierker, esou Esch-Schëffleng, l'Entité Rouge, wat wat zougemeet ginn ass, de Belval, wou zougemeet ginn ass. Et ass gutt, dass Der de Belval uschwätzt, well hannert Iech hu mer esou Vorher, Nachher Schaubild souzesoe vum Belval. Ech loossen Iech et erklären als Jo, also da fänken ech, jo, dann fänken ech ënne vläicht un bei den schwaarz-wäiss Foto, oder bei der grousser Foto, war jo am Fong geholl, dass déi Wierker alleguerte matenee verbonne waren. Dat war schonn eng eng logistesch Meeschterleeschtung, dass ab 1911 déi Wierker zu Esch souwuel Belval wéi d'Lentitaire Rouge wéi och Esch-Schëffleng, dass déi jo mat mat Zich matenee verbonne waren, dass dat alles vun der vun der Produktioun hier matenee verbonne war. An dat war schonn schonn jo eng eng Meeschterleeschtung zu deem zu deem Zäitpunkt. A bis 1997, bis 77 ass l'Entitaire Rouge gelaf an 97 huet et um Belval déi leschte Kéier gedämpt an dono war et jo den Cessation d'activité op Esch-Schëffleng, déi 2014 beschloss ginn ass. Jo, do war et am Fong eriwwer. An dann ass et. Historesch Relikter souzesoen. Jo, voilà, genau. Dann ass et natierlech wichteg, dass mer fir eis, eis, eis Leit, virun allem eis, eis Kanner an eis Jugendlecher, déi doten Zäitzeien awer erhalen. An dat ass net onbedéngt einfach an dat ass virun allem net bëlleg, well esou där Héichiewen do esou ze rafistoléieren an och dann Vernis driwwer ze maachen an an ze halen, dat ass deier an dann ass natierlech, mengen ech, déi déi einfachste Léisung vläicht fir se ofzerappen. Mee ech hat eng Kéier gesot, datt ech als Escher Buergermeeschter sécher net giff eng fir eng Gebléishal ënnerschreiwe fir ze fir ofzerappen, well dat ass den eenzegen Hürd wou verschiddener bei gesinn, fir déi Gebléishal ofzerappen. An d'Gebléishal ass en Monument, 120.000 Meter carré Fläch, Genau wéi d'Héichiewen, dat gehéiert derzou. An dann uewendriwwer ass natierlech de gewuessene Belval, wat elo, ech soen ëmmer, vun la matière rouge à la matière grise, dat heescht mat Universitéit, mat Wunnengsbau, mat der wonnerbarer Bibliothéik hannendrun, et kënnt elo d'Nationalarchiv dohinner, et steet eng Rockhal do. Jo, et ass am Fong geholl ganz, ganz geännert. An awer ass duerch verschidden Zäitzeien trotzdem ëmmer nach e Réckbléck an d'Geschicht. Ech hunn eng Fro un Iech zwee. Ech fänke mat Iech un. Gëtt et eppes, wat wat een um europäeschen Niveau kann als Best Practice vun Esch léieren? Oder si Feeler gemaach ginn zu Esch, déi wourunner aner, wourauser aner Stied kënne léieren? Also aner Stied, mir schwätzen zum Beispill am Polen, si oder Regiounen si wäiss Gott nach net esou wäit wéi wéi elo Esch. Wat wat kënnt Der do mat op de Wee ginn? Also an all Projet geschéie Feeler, dat ass ganz kloer. Och beim Belval sinn déi eng oder aner Feeler geschitt, mee awer keng gravéierend Feeler. An ech sinn der Iwwerzeegung, dass esou Siten wéi den wéi de Belval trotzdem e rise Succès sinn, fir eben déi fréier Geschicht vun deem Site. ze erhalen an eppes anescht derbäi ze développéieren. An dat selwecht, wann ech den Här vu Bochum elo héieren hunn, dat selwecht ass jo am Ruhrpott geschitt, den Zollverein zu Essen, dat ass och esou e Beispill, wou, jo, d'Geschicht erhale ginn ass an Essen an de Ruhrpott war jo genau wéi Esch europäesch Kulturhaaptstad. An ech mengen, dat si Saachen, déi verbannen an do kann ee vun deem anere léieren. Effektiv, gutt, dass Der et usprecht. Esch ass de Moment europäesch Kulturhaaptstad, zesumme mat Kaunas an Litauen. Är europäesch Perspektiv dorobber, Här Schmit? Ech menge wat fundamental wichteg ass, dat ass, datt deen Ëmbau ganz schnell geschitt. Dat heescht, wann ofgebaut gëtt, da muss een e Plang hunn, wéi een eppes Neies opbaut. Well dat Schlëmmst ass, datt sech industriell Wüsten, an dat sinn net nëmmen industriell Wüsten, dat sinn och sozial Wüsten, installéieren. Dat gesi mer op ville Plazen an Europa, wou effektiv zougemaach ginn ass, sief et elo Minnen, Kuelen, Eisenäerz oder aner, respektiv Industrien, Textil war och ganz schro a verschiddene Géigenden an Europa, an et ass näischt Neies nogewuess. An dat ass net nëmmen depressiv fir déi Regioun, dat ass depressiv fir d'Leit, déi do liewen, déi, déi eigentlech hir Géigend, hiren Job verluer hunn, sou oder souguer déi, déi an d'fréi Pensioun gaange sinn. Ech si och een aus dem Minett. Mäi Papp huet zu Déifferdeng geschafft, ass an d'Prépensioun gaang. Eigentlech jo eng ganz fei Saach, d'Leit kunnte mat praktesch vollem Gehalt an d'Pensioun gaang. Mee fir déi éischt Generatioun vun deenen, déi an d'Prépensioun gaange sinn, war dat en haarde Schlag. Déi Leit hunn d'Gefill gehat, Mir ginn net méi gebraucht. An dat ass dat, wat sech do installéiert, wann ebe grad net eppes Neies nowiisst, nei Aktivitéiten, nei Perspektiven, och fir déi Generatioun, déi dono kënnt, déi dann net méi effektiv an der Sidérurgie oder an der Minn schaffen, mee déi mussen eng nei Aktivitéit, eng nei Perspektiv kréien. An dat, mengen ech, ass dat, wou mer europäesch elo dofir mussen onbedéngt suergen, dass déi Transitioun vun deem, wat ebe keng Zukunft méi huet, an eppes, wat Zukunft huet, dat déi relativ séier an och do muss passéieren, wou dat eent ofstierft an eppes Neies gebuer muss ginn. Här Mischo, déi meescht Invitéë vun EU on Stage si keng Politiker. Dir kritt awer och d'Méiglechkeet, wéi all déi aner, Doleancen ze adresséieren, elo aus der Siicht vum Escher Buergermeeschter, an deem Kader vun wat mir elo grad beschwätzen. Wat muss muss nach geschéien um europäeschen Niveau aus Ärer Siicht? Also et ass, et ass wéi den Här Schmit elo gesot huet, ech mengen hien ass op am richtege Gedankegang, dass, dass Gemengen oder Regiounen och, et ass jo och esou, dass Esch net nëmmen eleng europäesch Kulturhaaptstad ass, mee mat der ganzer Regioun aus dem Süden an awer och mat de franséische Kollege vu just iwwer der Grenz, déi déi selwecht Geschicht am Fong geholl hunn wéi mär, dass och déi Regioun oder déi Regiounen, ech soen elo de Ruhrpott, awer och d'Lorraine, och den an d'Saarland, dass déi esou ënnerstëtzt ginn, dass se dat doten iwwerhaapt packen, esou eng Transformatioun, well wann een e bëssen elo an Europa ronderëm schonn tingelt, da gesäit een awer och Siten, déi komplett um Buedem leien an déi wou zerfalen, well keng Suen do sinn, fir kënnen esou eppes ze erhalen. An ech mengen, dass dat awer, d'Industriekultur ass en extrem wichtege Vecteur, fir d'Leit an hirer Regioun och ze halen an och derfir ze suergen, dass d'Leit houfreg op hir Regioun sinn an och weider do liewen a weider do schaffen. Wat e ganz gudde Schlusspunkt ass vun Ärer Säit, Här Mischo. Ech soen Iech villmools Merci. Merci och. Här Schmit, mir haten eng Famill aus Bochum hei, mir haten de Buergermeeschter vun Esch. Wat huelt Dir vun dësem Echange mat an enger klenger Minutt? Mä et ass e Message, e staarke Message fir een, deen an Europa elo eng gewësse Matverantwortung huet an deem do Beräich. Ech mengen, de Leit Vertraue ginn, Vertrauen an d'Zukunft, der Jugend besonnesch Vertrauen an d'Zukunft gëtt, datt net alles ka bleiwen esou wéi et war, mee datt mer alles wäerten drusetze fir eben deene Regiounen, deene Stied eng nei Zukunft mat de Leit ze preparéieren. Dat ass eng grouss europäesch Aufgab, dat ass do wou Europa kënn e grouss, eng grouss Contributioun maachen an ech mengen do si mer och um richtege Wee. Sou. Mat där positiver Nott soen ech Iech Merci, Nicolas Schmit. Dat war EU on Stage, d'sozial Dimensioun vum gréngen Deal. Merci un d'Famill aus Bochum, déi haut hei war. Merci un den Escher Buergermeeschter an Merci un de Public, déi sech, oder un d'Schüler, déi sech haut un engem Samschden Zäit geholl hunn, fir eben do nozelauschteren an elo mat ze diskutéieren. Ech iwwerginn un de Philippe Ternes, EU on Stage mam Nicolas Schmit. Merci.